Okay guys, tingnan nyo guys to. Daming bunga guys ng bulak guys. Guys, tingnan nyo, daming bunga niya no. Ginagawang unan. Yan o guys oh. Guys, dami niya no. Yan o, yan. Pag natuyo yan guys, yan ang ginagawang unan. Daming bunga niya oh. Yan guys, oh, dami niya oh. Yan, oh. Wala na siyang dahon, puro bunga na lang. Kakaunti na ang dahon niya. Bunga mas marami sa kanya. Yan oh guys, dami oh. Daming bunga niya guys oh. Laking puno yan guys. Thank you guys.